Báilte go ddíma haach faoi arú tá te fáte agam ach mar tal feicil anseo tá sé bogan í lom, so iniu be mé taiisman díobh an dóid le athúchan amlin a dheanú ar thomra i de haach agus é dheanú gan mór an stro. Goid me seo ó mthair so higlaid sin na dheanú higlaid rudí ura a cheannach nó higlaid is sé bhaint stopfatá go cheanna. Mae rá chuse go déthe an an seo just do chama deasar i ó so beidir gur chóirú bo gan níon alcháalachar seán na mar rá chuse. Sin é má hamra si ú nuí.